Cześć, z tej strony Michał, a to jest kolejny odcinek serii z Archiwum M, dziś dedykowany 13. albumowi studyjnemu Madonny, czyli Rebel Heart, albumowi, dla którego ta 13 była najwyraźniej pechowa, bo jak wszyscy doskonale wiecie, wydanie tego albumu było planowane na walentynki w 2015 roku, a z uwagi na masowy wyciek nagrań demo w grudniu 2014 roku, kilka piosenek wydano zaraz po tym wycieku, a najwyraźniej pracę nad pozostałymi piosenkami znacząco przyspieszono, ponieważ finalnie otrzymaliśmy album bardzo długi i niespójny, album, który mam wrażenie miał za zadanie zaspokoić jak najszerszą grupę potencjalnych odbiorców, natomiast w takich wypadkach najczęściej efekt niestety jest odwrotny. Przed Wami już okładki płyt z całego świata, poczynając od Europy, poprzez Kanadę, Stany Zjednoczone, Meksyk, Brazylię, Kolumbię, Chile, Argentynę, poprzez różne rejony Azji, kończąc na Japonii, ponieważ to jest ten odcinek, w którym osoby lubiące różnorodność i bogactwo wydań powinny czuć się absolutnie usatysfakcjonowane. Zatem zapraszam, bo przed nami dużo więcej. Na początek zacznę od tego, że całą tą różnorodność można podzielić tak naprawdę na 3 kategorie. Z uwagi na to, że wydano album z 3 okładkami. I pierwsza kategoria to jest standardowa wersja, druga to wersja deluxe, a trzecia kategoria to wersja super deluxe. Zacznijmy zatem oczywiście od wersji standardowej. Na tym wydaniu znajdziemy 14 piosenek, które w skali do 10 oceniłbym następująco. Living for Love 8, Devil Pray 8,9, Ghost Town 10, Unapologetic Beach 8, Illuminati 6,7, Beach I'm Madonna 5,6, Hold Tight 7, Joan of Arc 8, choć uważam, że demo było lepsze, Iconic 5,6, Heartbreak City 8, Body Shop 6,7, Holy Water 6, Inside Out 8, Wash All Over Me 6,7. Demo Avicii było zdecydowanie lepsze. Zerknijmy, jak płyta wygląda w środku. Grafika samego dysku jest bardzo ciekawa. Obejrzyjmy też od razu książeczkę tego europejskiego wydania. Mamy tutaj po jednej stronie wypisane po kolei tytuły piosenek, a z drugiej strony mamy zdjęcia. Według mnie wygląda to naprawdę bardzo atrakcyjnie i nie ma do czego się tutaj przyczepić. A sama płyta wygląda tak, odłożymy ją, aby móc tak naprawdę za chwilę porównać z kolejną płytą. Tak wygląda okładka wersji Deluxe, ta chyba najbardziej znana okładka płyty Rebel Heart. Na tym wydaniu znajdziemy 19 piosenek, a 5 dodatkowych oceniam następująco. Best Night 7, Veni Vidi Vici 5,6, Sex 6,7, Messiah 10, Rebel Heart 8,9. I dlaczego te dwie ostatnie nie znalazły się na wersji standardowej? Otwórzmy to wydanie, aby po pierwsze przekonać się, jak wygląda płyta, i mamy też w tle od razu płytę wydania standardowego. Spójrzmy oczywiście też na książeczkę, która na pierwszy rzut oka jest bardzo podobna, też zawiera zdjęcia i tytuły piosenek. Niemniej od razu rzuca się w oczy to, że kolejność zdjęć jest tutaj trochę inna, a wręcz mamy dodatkowe zdjęcia, co jest oczywiście spowodowane tym, że znajdziemy tutaj też tytuły, które są dostępne na wydaniu Deluxe, a których nie było na wydaniu standardowym, w związku z czym książeczka musi mieć więcej stron, a przy okazji również więcej zdjęć. Niemniej jest ona bardzo spójna z tym, co widzieliśmy na wydaniu standardowym, a tak wygląda sama płyta z bliska.
i odłożę ją, aby leżała koło płyty z wydania standardowego. Od razu widać różnicę. Teraz czas na wydanie Super Deluxe. Na tym wydaniu znajdziemy dodatkowy dysk, a na nim 6 ścieżek. Mamy tutaj Beautiful Scars. 5, może 6, ale demo było zdecydowanie lepsze. Borrow Time 6, Addicted 7, Graffiti Heart 5-6 i mamy tutaj też dwa remiksy Living for Love. Paulo and Jakinski Full Vocal Mix oraz Funk Generation and H3D Rush Dub. Edycja Super Deluxe została wydana w Digipacku, zatem rozłóżmy go, aby móc go w pełni podziwiać. Okazuje się bowiem, że Digipack rozkłada się nie tylko na boki, ale również do góry i do dołu, odsłaniając płyty, a jednocześnie tytuły wszystkich piosenek z wydania Super Deluxe, łącznie z tymi, które znajdują się tylko na tym wydaniu. Mam nadzieję, że zwróciliście również uwagę na to, iż każde z wydań zawiera płytę, albo w przypadku wydania Super Deluxe płyty, różniące się pomiędzy sobą grafikami. Proponuję teraz, abyśmy obejrzeli wydawnictwa lokalne i przez to określenie rozumiem te wydawnictwa, które po lewej stronie mają wypisane miejsca pochodzenia. To pierwsze wydawnictwo jest to lokalne, pełne polskie wydanie zawierające 14 piosenek. Podobne wydania ukazały się też w innych krajach. To jest wydanie z Turcji, również wersja standardowa. To jest wydanie na rynek rumuński i bułgarski. Kolejne bardzo podobne na rynek ukraiński. Również standardowe 14-trackowe. Natomiast wydanie lokalne Deluxe ukazało się na rynek filipiński. Spójrzcie na tą informację. I tutaj zgodnie z tym, że jest to wydanie Deluxe, jest już 19 ścieżek. Kolejna wersja Deluxe, lokalna, tym razem na rynek indonezyjski. I tutaj również mamy 19 piosenek. Pozostając w zbliżonym temacie, to jest z kolei wydanie ukraińskie, ale z Obi. Zwróćcie uwagę tutaj na informację Obyczaj Madonna na okładce. Z tyłu znajdziemy 14 tracków, a na Obi jest nawet zdjęcie singla Beach I'm Madonna. I jeszcze z lokalnych wydań, wydanie rosyjskie z przepięknym Obi. Tutaj również znajdziemy 14 ścieżek. Rozszerzmy teraz kryterium dotyczące wydań lokalnych i spójrzmy na dwie płyty z Niemiec, wersję standardową i deluxe z dodatkową naklejką informującą, że to wydanie dostępne było jedynie w Saturnie i dodatkowo można było tam znaleźć piosenkę Autotune Baby. Ta piosenka, którą oceniam tak naprawdę na 3, może 4 w skali do 10, znalazła się zarówno na wersji standardowej jako 15. ostatni utwór, jak i na wersji deluxe jako również ostatni, tyle że tym razem 20. utwór.
I po raz kolejny zastanawiam się, dlaczego przy tak dużym bogactwie materiału demo zdecydowano się akurat na taki utwór. A teraz edycja specjalna z Włoch, oparta na bazie wydania Deluxe. Zwróćcie uwagę na naklejkę informującą o tym, że to wydanie dostępne jest wyłącznie w sieci Media World. Elementem wyróżniającym to wydanie jest 20 ścieżka, czyli Living for Love w wersji Dirty Pop Remix. Bardzo ciekawe wydawnictwo ukazało się również na rynku francuskim. Jak widzicie, mamy tutaj przepiękną czerwoną naklejkę informującą o wyłączności tego wydawnictwa dla Fnac i znajdziemy tutaj dodatkowy dysk umieszczony w kartoniku, na którym oprócz wypisania wszystkich ścieżek z pierwszej płyty mamy informację o dodatkowej płycie, gdzie mamy 2 remiksy Living for Love, a mianowicie Offernissim Dub Mix oraz Thrill Remix. Tak z kolei wygląda wydanie australijskie. Ma z przodu dodatkową naklejkę z ostrzeżeniem. W kwestii ilości piosenek jest to typowe wydanie deluxe. Natomiast dołączony do niego został zestaw ciekawych pocztówek. I oto one. Porównajmy teraz dwie standardowe edycje amerykańskie. Jedna z nich jest tak zwaną wersją czystą i zawiera wygwiazdkowane brzydkie słowa w trackliście. Analogiczna sytuacja ma miejsce przy edycjach Deluxe. Ta po lewej stronie jest edycją przeznaczoną na rynek kanadyjski z uwagi na dwujęzyczną angielsko-francuską naklejkę. Z kolei jak przyjrzymy się drugiej stronie obu płyt, to można stwierdzić, że obie płyty są Made in USA, natomiast jedna z nich posiada ponownie wygwiazdkowane brzydkie słowa w trackliście, a słuchając piosenek z tych tak zwanych Clean Editions, przekonamy się, że te brzydkie słowa są w nich wyciszone. Przed Wami na górze znajduje się wersja Deluxe z Brazylii, a tak wygląda wersja Super Deluxe z Brazylii. Zwróćcie uwagę na unikatową naklejkę. Oczywiście zestaw tracków jest typowy dla wersji Super Deluxe. W Meksyku wydanie Super Deluxe albumu Rebel Heart dołożono do MDNA World Tour na CD i wydano je razem w kartonikowym slipcase'ie. Ciekawostka jednak jest taka, że album Rebel Heart jest tutaj dostępny w wersji europejskiej. Tak z kolei wygląda tył tego slipcase'a. W Hongkongu promocję płyty połączono z promocją kosmetyków, stąd też obecność naklejek zarówno na wersji Deluxe, jak i Super Deluxe. A do wersji Super Deluxe dołączono nawet próbkę kosmetyku. Tak z kolei wygląda wydawnictwo z Tajwanu z dodatkowymi napisami na slipcase'ie. W środku znajdziemy płytę w wersji Deluxe, jak również rozkładaną wkładkę z tekstami wszystkich 19 piosenek z tej właśnie wersji. Jest też wydanie Super Deluxe z tajwańskim obi, białym z przodu i żółtym z tyłu. Przypuszczam jednak, że w środku znaleźlibyśmy europejskie płyty.
To jest natomiast płyta z Indii, również wydana w slipcase'ie. Przepiękne kartonikowe opakowanie dodatkowo zawiera naklejkę. Znajdziemy tutaj typową dla wersji standardowej ilość 14 tracków. Spójrzmy jeszcze bliżej na tą przepiękną naklejkę. To są z kolei dwie wersje, standardowa i deluxe z Korei, opatrzone również naklejkami i zawierające odpowiednio 14 i 19 piosenek. Teraz pozwolicie, że uprzątnę te płyty, które poglądowo leżały, a oglądaliśmy je wcześniej, ponieważ chciałbym, abyśmy skoncentrowali się na chwilę na płytach japońskich. I zacznijmy od japońskiego wydania deluxe z przepięknym czarno-czerwonym obi, które z tyłu jest nieco szersze i na którym, tak samo jak i na płycie, znajdziemy informacje o dodatkowym tracku na tym wydaniu. Jest to Living for Love w wersji Dirty Pop Remix. Pozwolicie, że zostawię to bez komentarza. Tak wygląda japońska wersja Super Deluxe z równie przepięknym, również czerwono-czarnym obi. Ta wersja od wersji z całego świata również różni się tylko i wyłącznie ostatnią ścieżką na pierwszej płycie, czyli remixem Living for Love. Również bez komentarza. Jest jeszcze trzecia płyta, która ukazała się w Japonii, z okładką odpowiadającą wydaniu standardowemu, w przepięknym, tym razem białym obi. Niemniej na tej płycie znajdziemy 20 tracków. Jest tutaj również remix Living for Love, ten sam, który był na wydaniu deluxe. Natomiast dodatkowo umieszczona jest tutaj płyta DVD z 4 ścieżkami. Są tutaj teledyski z tej całej ery i na końcu nawet teledysk do remixu Bitch I'm Madonna. I na koniec wydania winylowe albumu Rebel Heart. Przed Wami kładę dwie płyty. Po lewej stronie jest płyta amerykańska, a po prawej stronie płyta europejska. Z przodu można je odróżnić po tym, że płyta amerykańska ma zaokrąglone kanty naklejki. Oprócz tego mają one oczywiście inne numery katalogowe. To jest zawartość pierwszej płyty. A to jest zawartość drugiej płyty na wydaniu amerykańskim. Oczywiście płyta europejska ma taki sam podział ścieżek pomiędzy zarówno strony, jak i płyty. Natomiast z płytą europejską wiąże się pewna ciekawostka, a mianowicie fani nazywają to wydanie Record of the Future, ponieważ zgodnie z informacją widoczną z tyłu, ta płyta została wydana w roku 2014. Niestety nie jest to pierwsza wpadka na wydaniach związanych z Madonną. A teraz czas na podsumowanie. Niesłychanie trudno jest mi dobrać jakiekolwiek kryteria, aby wypowiedzieć się na temat tego albumu. Tak czy inaczej, wszystko sprowadza się do tego, że jest to album zbyt długi i za mało spójny. Jestem przekonany, że zrobienie z tego materiału dwóch albumów i wydanie ich w odstępie na przykład roku czasu zdecydowanie wpłynęłoby na lepszy odbiór tego, co tutaj znajdziemy. Niestety jestem również skłonny zgodzić się z tymi, którzy twierdzą, że finalne wersje, które znalazły się na albumie,
w wielu przypadkach są słabsze niż wersje demo, z uwagi na to, że zostały przekombinowane, przeprodukowane i brzmią bardzo plastikowo. Czuć po prostu w tym panikę. A szkoda, bo materiał demo miał naprawdę ogromny potencjał. Niemniej, w porównaniu z Madame X, z Rebel Heart jestem w stanie stworzyć sobie swój własny, krótszy album ulubionych piosenek. Na dziś to tyle. Dzięki, cześć.